Madam, misie, bonswar. Se avek gran plezir ki nou retrouv ou pou sa zournal la. Avan tou, nou get bann gran tit ki nou pou devlope. Sa lobservasion la repete dan bann letid atraver lemond, vaksinasion amenn enn for rediksion dan bann risk pou gagn enn form COVID-19 grav. Bann rezilta pe osi konfirme dan Moris, gran mazorite bann pasian pozitif, me zot finn fini fer vaksin ek zot pena sinptom. National Coast Guard inn konplet 34 an servis sa mwa la, li res doubleman mobilize pou efikasman vey teritwar maritim Repiblik Moris. Lemision ansam avek CSU ti santre lor formasion avek bann drwa travayer, finn konsantre lor bann mezir gouvernman inportan pou protez bann travayer. Pri zonion lokal ki nou apel zonion toupi finn liberalize apartir zordi. Sa desizion la finn pran par bann lotorite apre ki bann planter ti fer enn demann. Ek deor, bann ponpie inn anons lafin bann resers dan sit batiman ki finn kraze le 24 Zwin dan Surfside, Florid, seki konklir enn mwa travay bien difisil pou retrouv bann viktim. Tou bann letid ki'nn fer ziska ler inanim, vaksinasion amenn enn for rediksion dan bann risk pou gagn enn form COVID-19 grav. Bann rezilta pe osi konfirme dan Moris, gran mazorite bann pasian pozitif, me zot fini fer vaksin ek zot pena sinptom. Aster la, sa kategori la pou al dan bann diferan sant tretman atraver lil. Zis bann pasian ki ena bann sinptom leze e ki bizin observasion medikal pou admet dan lopital ENT. Parmi bann 134 nouvo ka pozitif ki'nn resanse dan lasware vandredi, zis de pasian ti admet dan lopital ENT. Bann explikasion avek Claudette Geffroy Gadevadou. An 2021, sa fer 20 semenn depi ki viris COVID-19 pe sirkile dan Moris. Me ki souch li apartenir? Le varian ki pe sirkile a Moris, ki responsab pou laplipar dezinfeksion ki nou pe trouve, se enn varian ki nou apel B318. Hein? Se enn varian ki nou apel enn variant of interest. Hein? Li pa enn variant of concern, kouma alpha, beta, gamma avek delta. Hein? Pou nou, se enn variant of interest. Selon bann rezilta sekansaz ki finn analize dan bann laboratwar Langleter, Lafrik di Sid, La Réunion ek mem dan Moris, varian B318 li boukou plis transmisib, sirtou dan bann landrwa kot bann zes baryer pa respekte. Li inpe pli transmisib ke normal. Se lakoz so ogmantasion de transmisibilite, se akoz de sa ki nou pe trouv sa boukou a Moris. Laplipar bann ka kot zot atrap sa, se dan bann asanbleman, ke se swa asanbleman dan de lie de priyer, maryaz, ouswa aniverser, ou resaman dormitwar, nou trouv boukou plis de ka akoz de sa bann rasanbleman la. Me enn bon nouvel, bann vaksin ki servi dan Moris zot efikas kont sa varian B318 la. Sa explike kifer lamazorite bann pasian pozitif zot asinptomatik. Vaksin ki nou'nn fer a Moris mars tre, tre bien kont sa varian la, hein. Se akoz nou'nn fer vaksin, se akoz de sa ki nou trouv ke lamazorite de ka, li asinptomatik e osi li pa koz bann maladi sever. Alor, se enn bonn soz ki nou'nn fer vaksin e nou bizin kontign fer vaksin. Aktielman, plis ki 86% pasian ki pozitif a sa viris la pena okenn sinptom. Mo pa ti ena lafiev, mo pa ti ena nanye, mo pa ti ena touse, pa kone kouma mo gagn sa viris. Mo pe gagn mo manze, mo bwar korek mwa. Mo tanperatir depi mo'nn vini, li 36, 36, 36, 36 mem. Mo papa ki ti teste pozitif dabor, lerla nou ti fer tes, lerla ki'nn dekouver ki nou osi nou teste pozitif, mwa avek mo mama. Pourtan, nou pena okenn sinptom, rien, nou pa kone kouma nou gagn sa noumem. Touletrwa nou'nn fer vaksin? Wi, nou'nn fer touletrwa, me selman premie doz mem. Nou pa'nn resi al fer deziem doz. Nou'nn teste pozitif, wi, me selman nou pena okenn sinptom, ni lafiev, ni lagrip, ni anrime, ni lagorz grate, rien, rien. Nou konpletman bien, bizin dir. Dorenavan, zis bann pasian pozitif avek bann sinptom e ki nesesit enn atansion partikilie pou admet dan lopital ENT. Kom tou soz, avek levolision, nou bizin aprann e sanze avek levolision. La, seki nou'nn trouve, se ke le viris e la, e viris la, li pa pou ale de sito, hein. Nou bizin aprann viv avek sa viris la. E parfwa, seki nou pou bizin fer, se ke nou bizin sinplifie lesoz. Alor, kouma nou sinplifie lesoz, se ke oparavan, minister ti pe donn zot nonb de ka, contact tracing, komie trouve dan COVID-19 testing centers, et cetera, et cetera. Sa li vinn konplike, me pli inportan, li pa kapav stigmatiz enn lie, hein. Mwa, mo krwar seki nou pou bizin fer mintnan, se nou kominik a lapopilasion le nomb de ka total, konbien ki asintomatik e konbien ki sintomatik, e bann sintomatik, zot pou al lopital ENT. Bann otorite pe kontign zot kanpagn de vaksinasion kont COVID-19. A sa samdi la, inpe plis ki 634 000 dimoun ti fini gagn premie doz ek 522 469 dimoun ti konpletman vaksine. Ek dan enn kominike ki'nn emet dan lamizourne, Minister Lasante inn koz 132 nouvo ka pozitif san sintom COVID-19, avek de nouvo pasian ki'nn admet lopital ENT, 634 013 dimoun inn fini gagn zot premie doz vaksin ek 522 469 dimoun inn resevwar zot deziem doz. Depi mars 2020 ziska zordi, 0,26% popilasion inn infekte avek COVID-19. O Komiser Moris dan Maputo inn desede. Jean-Pierre Drummond, O Komiser Moris dan Maputo, ki akredite dan Tanzani, Malawi, Senegal, Zambi, Repiblik Demokratik Kongo ek Angola, inn desede zordi gramatin dan Mozanbik apre enn infeksion COVID. Se an 2015 ki Jean-Pierre Drummond ti nome pou post O Komiser Moris dan Maputo. Dan enn deklarasion a la MBC, Minister Zafer Etranzer, Alan Ganoo, inn dir ki so minister inn aport tou so soutien a lanbasader ek so fami. Leta sante sa lanbasader la ti swivi de pre. Lemision ansam avek CSU ti santre lor formasion avek bann drwa travayer. Zordi gramatin, ant 9er ek 10er, bann intervenan lor plato inn donn plis linformasion lor bann mezir inportan pou protez bann travayer, parmi ena Workfare Program. Nou kapav deza dir ou ki samdi prosin, CSU pou koz lor lanvironnman, sirtou bann terin abandone. Nou ti pe dir ou dan tit, pri zonion lokal ki nou apel zonion toupi finn liberalize azordi. Sa desizion la finn pran par bann otorite apre ki bann planter ti fer enn demann. Lobzektif avan tou, se ogmant sa variete zonion la ki bien popiler avek bann konsomater pou so gou inik. Konsernan bann lezot kalite zonion ki vande dan Moris, pri res fixe a 20 roupi laliv. Megan Ponapanaken ek so lekip ti dan Trou d'Eau Douce, enn rezion kot kiltiv pli boukou zonion toupi. Sa bann fam labourer la finn retrouv zot bann labitid depi ki rekolt finn koumanse. Sak zour, zot asir zot ki kargezon li pre pou livre a bann marsan. Marsan pou pran sa, ler li pou al vande, li pou al vande dan bazar. Sa zonion la, parski kapav fer tou kiksoz dan sa. So briye, so ninport ki zafer ou kapav fer, sa li pli meyer. Isi dan Trou d'Eau Douce, kiltir zonion toupi li fer depi bann deseni. Me lane apre lane, prodiksion sa variete la finn netman diminie, mem si li bien demande par bann konsomater. Karot antie lil, ou gagn Belmar plante, me selman li pa plant lokal. Ou gagn bann Gran Sab ki plant inpe, me Trou d'Eau Douce, li plant zis samem. Enn gro zoyon ek nou ti zoyon, li pa parey. Gro zoyon la, so prodiksion, li inpe for. Si li pe, dan enn arpan, li pe fer 8 a 10 tonn, nou ek nou ti zoyon, nou fer 5 tonn maximum, 5 tonn, si maximum li vinn bien, mem 6 tonn. Sa 5 dernie lane la, siperfisi sou kiltir zonion toupi dan Moris finn diminie pou pas a enn mwayenn 10 ektar later. Prodiksion maksimal li 30 tonn sak lane. Apre bann reprezantasion depi bann planter, gouvernman finn anons liberalizasion pri sa variete zonion la. Kabine finn agree lademann ki pou zoyon toupi selman, mo pe koze, prodwi lokalman, le prix doit être libéralisé. Suite à sa décision du cabinet là, un règlement a été fait par mon collègue Soodesh Callichurn, le ministre du Commerce. Et ce matin, zordi samedi 24, sa Government Gazette la finn pibliye. Le pri zoyon, li touzour res fix, 20 roupi laliv, sof pou le zoyon lokal toupi, li, sa pri la, li liberalize. Avek sa nouvo mezir la, bann lotorite estime ki bann planter pou ankouraze pou kiltiv ankor plis zonion toupi. Nou ti pe dir ou dan tit, National Coast Guard inn fini konplet 34 an servis sa mwa la, ek sa linite lapolis Moris la res doubleman mobilize pou efikasman vey domenn maritim Larepiblik Moris, seki finn dir pandan bann selebrasion sa laniverser la zordi. Lekip direksion inn anons lakizision enn bato avion avek plizier lekipman teknolozik pou ki NCG akonplir so mision. National Coast Guard ti osi organiz enn formasion pou enn sinkantenn ofisie konsernan litilizasion bann radar maritim. Zot finn resevwar zot sertifika pandan enn seremoni zordi dan kartie zeneral NCG, Les Salines. Komandan NCG, Vipin Gupta, inn explike ki sa formasion la trouv dan kad enn plan ranforsman kapasite dan sa linite lapolis Moris la. Bann konsomater inn bizin remark enn tandans pozitif konsernan pri legim, finn konstat enn bes dan pri ant 20 ek 25 poursan. Plizier variete legim inn vinn mwin ser. Selon bann otorite, ena plis stok, sirtou bann lotel pa pe konsom otan pou aster la. Enn reportaz Azagen Rangen avek bann komanter Sheza Juman. Ou finn sirman remarke bann pri legim pe montre enn bes. Anefe, bann pri legim tre apresie parmi bann Morisien finn site de 20 a 25 poursan, kouma ziromon, sousou ek bred. Bann tandans alabes pou mintenir ziska enn moman. Avek enn variete legim avek bann pri pou satisfer tou bann Morisien ek zot portmone. An se moman, nou trouve legim abondans, bann legim kom sou, betrav, kotomili, mem ziromon, enn tipe karot osi. Nou trouve ki konsomater pe adapte avek sa bann legim la ek osi sa bann pri la. Lerezon se akoz fakter klimatik, nou pe gagn legim bien kot pena gro lapli ki pe afekte bann prodiksion. Otan profite pou fer plin vitaminn. Bann komanter ti de Candy Mangra. Minis Lasante, Dokter Kailesh Jagutpal, inn fer linogirasion enn sant reabilitasion zordi gramatin dan Beau Bassin pou bann dimoun ki depandan avek ladrog. Sant Frangipane ki akote avek Brown Sequard Mental Health Care Centre, inn deza tret 23 pasian depi le 26 zin. Enn reportaz Azagen Rangen avek bann komanter Sheza Juman. Sorti depi lanfer de ladrog, enn parkour seme danbis ki bien difisil pou akonplir sel. Bann dimoun depandan de ladrog kapav dezorme kont lor sant Frangipane, sitie akote Brown Sequard Mental Health Care Centre. Sa inite la pe akey aktielman enn dizenn de pasian an tretman. Mwa, mo ti pe konsom leroinn, simik, anfin, tou seki pa bon. Me apre, mo pran desizion dan mo lavi ki mo bizin refer mo lavi. Isi, fasilite ki nou gagne, nou rant la ek bann infermie la. Bann la bann dimoun inportan pou nou, zot travay extra, zot ed nou, zot koz ar nou. Prezan zordi gramatin, PPS Doreen Chokori finn soulign lefor gouvernman dan konba kont ladrog. Le gouvernement a mis en place diverses initiatives et programmes pour lutter contre la drogue. Linvite doner a linaugirasion sa sant la, Dokter Kailesh Jagutpal, finn soulign bann servis ki ofer par so minister pou ed bann toksikomann. A Moris, nou ena plis ki 6000 dimoun ki konsom ladrog e nou program, se ki enn, laprevansion. Nou servis de tretman, li konpri metadonn, sibstitision metadonn, li osi konpri kouma nou pran an sarz enn dimoun ki finn pran ladrog sintetik. Nou finn osi met an plas enn sistem de reabilitasion, vedir ki nou admet kelkin epi pou enn sertin tan, nou donn li plizier nou aktivite, li gagn plizier bann counselling, li gagn plizier bann sipor sikolozik. Tousala permet sa bann dimoun ki inn fini afekte par ladrog, kan zot retourn dan lasosiete, zot vinn diferan e zot kapav repran zot lavi. Apart ki li enn sant de tretman e reabilitasion, Sant Frangipane, li ankadre osi bann pasian pou enn nouvo lavi. Platform Lespwar inn zwenn lapres zordi. Bann diferan intervansion de Xavier Luc Duval, lider lopozision ek lider PMSD, avek Paul Bérenger, lider MMM, ti akse lor laktialite. Plis detay avek Sarah Ono. Lider MMM Paul Bérenger inn komant Social Contribution and Social Benefits Bill. Li'nn deplore ki pa pou kapav prosed a enn linite daksion bann manm lopozision akoz lider Parti Travayis, Navin Ramgoolam. Tou le kat parti isi, nou ti'nn propoze ki bizin enn inite daksion de tout lopozision. Le Parti Travayis, Navin Ramgoolam, inn desid otreman, inn kas sa linite daksion ki ti'nn fini met sir pie, ki ti'nn fini agree de part et d'autre. Nou, nou pou kontigne fer nou travay. Lider lopozision, Xavier Luc Duval, inn abord bann tax lor karbiran. Li'nn soulign zefor gouvernman pou reget pri sertin prodwi. Nou konsian ki gouvernman inn fer enn ti zefor, parski lor 250 prodwi ki li finn sibvansione, L'Entente de l'Espoir pe reklam labolision imediat de sa nouvel tax ki fek mete lor lesans de 2 roupi e lor diesel de 2 roupi. Parmi bann lezot size ki'nn aborde dan sa konferans de pres la, bann kamera Safe City ek bes di pouvwar dasa. Bann dirizan Mouvman Patriotik ki'nn anim enn konferans de pres zordi finn koz plizier size, loperasion Mauritius Investment Corporation, Social Contribution and Social Benefits Bill, avek kanpagn vaksinasion kont COVID-19 dan pei, entre autres. Sitiasion ekonomik dan Moris inn osi pas an revi, tou kom soutien bann tipti ek mwayin lantrepriz. Rezistans ek Alternativ inn osi zwenn lapres dan siez so mouvman Moka zordi tanto, finn koz lepizod Wakashio ek mobilizasion bann peser. Bann Indou pe selebre Guru Purnima avek Shravan Mahotsav zordi. Guru Purnima, li observe zour plenn linn selon kalandriye liner indou. Se enn zour kot rann omaz a bann profeser ek bann gourou, enn tradision milener Lenn. Apre Guru Purnima, ena Shravan Mas ki konsidere kouma enn mwa ki pli pie dan kalandriye indou. Plis detay avek Usha Mosai. ॐ भूर्भुवः स्वरग्निवाय्वादित्येभ्यः स्वाहा। Le Guru Purnima, célébré le jour de pleine lune au mois d'Ashad du calendrier hindou, est un jour où on rend hommage au gourou ou à l'enseignant pour les connaissances de la vie qu'il nous dispense. Pour l'Arya Sabha Mauritius, c'est un jour très spécial pour faire revivre les traditions védiques et les liens tissés entre les gourous et les élèves, le Guru Shishya Parampara. Parampita Parmeshwar, li enn premie gourou ki ti donn nou le Veda, la konesans divinn, e apre li, se bann rishi ki'nn kontigne propaz sa konesans di Veda dan tout limanite. Demin, se Shravan Mas ki koumanse. Nou pou kontign sa travay de propagasion di valer ki ena dan le Veda. Guru Purnima केवल हम हिंदू जन ही नहीं मनाते। Le Guru Purnima n'est pas célébré que par les hindous. De nos jours, il y a le Teachers' Day pour rendre hommage aux gourous, une tradition qui perdure du temps de Mahabharata et de Ramayana. Ce lien entre le gourou et le disciple qui n'est pas vénéré que dans la grande péninsule. Le Guru Purnima, c'est aussi le jour de l'anniversaire de naissance de Rishi Vedvyas, l'auteur de l'épopée du Mahabharata. Après le yaj, avec la récitation des versets védiques, survient le coup d'envoi des célébrations en marge de Shravani Mahotsav. Ainsi débute le mois de Shravan, le mois le plus pieux du calendrier hindou. Le Shravan Mahotsav s'est terminé avec un programme culturel, le tout sous de mesures sanitaires strictes et la distanciation sociale. L'Arya Sabha Mauritius qui lance un appel à ses membres de poursuivre la récitation des versets védiques au sein de leur famille pendant tout le mois de Shravan. Deor, bann sekouris inn anons lafin bann resers dan sit batiman ki'nn kraze le 24 zin dan Surfside, Florid, seki konklir enn mwa travay bien difisil pou eliminn bann kous debri ki ti anpile ant plizier letaz. Finn retrouv 97 lekor, enn madam 54 an, Estelle Hedaya, li touzour porte dispari, finn deplas bann dekonb ver enn antrepo dan Miami. Bann lekip resers finn pas pegn fin plis ki 14 000 tonn beton ki'nn kase avan ki zot deklar enn lafin definitif sa mision la. Fas a bann presion Lostrali, l'UNESCO inn finalman desid pou pa inskrir Grande Barrière de Corail lor so lalis bann sit patrimwann mondial an danze. Bann defanser lanvironnman pa'nn kasiet zot desepsion apre plizier mwa lobbying avek menas pou trouv dan so bann prinsipal atraksion touristik gagn tit an peril. Lostrali inn gagn soulazman avek Komite Patrimwann Mondial. Li ena ziska fevriye 2022 pou prezant enn rapor lor leta Grande Barrière ek prouv so bann zefor. Bann nouvel letan avan nou kit ou. Sitiasion zeneral, enn divan leze a modere depi sekter est pe soufle lor nou rezion. Enn antisiklonn pe apros bann lil Maskaregn par lesid-wes. Previzion pou prosin 24 er, lesiel pou kler aswar, tanperatir minimal pou varye ant 13 ek 16 degre lor plato santral ek 18 ek 21 degre lor lakot. Letan pou bon, pou ena soley gramatin, pe atann inpe lapli tanto lor mwatie est ek terin elve. Tanperatir maksimal pou varye ant 20 ek 22 degre lor plato santral ek ant 24 ek 27 degre lor lakot. Enn divan sekter est 10 a 20 kilomet er pou soufle. Lamer pou azite andeor brizan avek bann oul sidwes lor 2 met 50. Bann sorti an otmer dekonseye. Mare ot 10 me 1h18 ek 14h28, mare bas 19h45 ek 10 me 8h12, leve de soley 6h43. Nou zournal fini isi. Mersi ou finn resevwar nou kot ou. Pas enn bonn sware, enn bon fin de week-end.